ಹಾಯ್, ಊಟ ಆಗಿದೆ.
Sabe, puxa, puxa, skin done. కోడి అడగరా కూరగార लेकिन बोल गया ना पूरी बना Selama kali kata Hai Hai guys, ini video aku udah kamar pada soalnya penwati awal wow Şabe. Itu dah lecet. Akli bayi penucha. Bayi penucha. Akli kullir marana. Nal janullir mar. Kuda nal jabatte. Mungkin waktu
ಇಷ್ಟೊತ್ತು ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಿದ ಎಲ್ರಿಗೂ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ನಾಳೆ ಲೈವಲ್ಲಿ ಮತ್ತೆ ಸಿಗ್ತೀನಿ. ಬಾಯ್ ಬಾಯ್ ಗೈಸ್. ಟೇಕ್ ಕೇರ್. ಗುಡ್ ನೈಟ್. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋ ಮಚ್ ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಿದ್ದಕ್ಕೆ. ನಾಳೆ ಸಿಗುವ ಇನ್ನೊಂದು ಲೈವಲ್ಲಿ. ಶುಭರಾತ್ರಿ. ಒಳ್ಳೆಯ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡಿ.